Ой, шикарный настрой. Вот лично я приехала из Санкт-Петербурга на ваш Новый год. Столько радости, потому что у вас такая земля с такой энергетикой. И я очень счастлива, что у меня такая возможность появилась посетить ваш праздник. Да, я в первый раз. Но я еду по приглашению ваших шаманов, поэтому у меня вот, ну, не только праздник, а но потом еще и продолжение. Да вообще все прекрасно. У вас такие люди, такая земля, вот столько доброжелательности. Ну, я в восторге. Гиннес рекордугар онно сахалыы таҥаһынан кыттаары Чурапчы Дириҥиттэн тохсуу буоламмыт кэллибит. Бэҕэһээ киэһэ кэлбиппит уонна бу массыына наһаа туох тоххут диэммит. Түһүлгэтэ суох маны кэрийэн көрүөхтээхпит. Чурапчы түһүлгэтэ тиийиэхпит. Замечательный праздник. Мне очень близко, когда этнос, он так подчеркивается. Были во многих странах. Конечно, такого нет нигде. Очень горд за наш якутский народ. И очень рад, что мы здесь часто пребываем, работаем. И поздравляем вас с этим великим праздником, можно так сказать. Все будут радоваться не один день. Многие с палатками пришли, с семьями. Это семейный, традиционный национальный праздник. Мы прилетели с Анабарского национального Долгано-Эвенкийского улуса с приключениями. У нас там большое наводнение было, но мы все-таки вырвались на этот национальный великий праздник. И вот сейчас у нас идет работа, украшаем наш. Да. И, ну, вот видите, вот радостные с национальным колоритом, эвенкийский, долганский колорит у нас такой. И будем встречать гостей, своих земляков, которые здесь живут, все придут. И у нас угощение будет, наше тоже анабарское, знаменитые наши гуси, утки. И, конечно, шикарная рыба, чир там, нельма. И вас тоже Гуси, приглашаем. Да, гуси, утки. Все придут, я надеюсь. Биһиги бу бүгүн Улуу Туймаада Үс Хатыҥар кэлэммит ыһыахтыы сылдьабыт. Биһиги бары Тааттаттан бэҕэһээ айаннаан кэлбиппит. Тааттаттан бу Алдааны дьиэн үҥкүү ырыа бөлөхтөрөбүт. Бу манна биһи халайааччыбыт Зинаида Ильинична Николаева диэн уонна бу бары аҕам саастаах дьоннорбут. Ол гынан баран олох ис сүрэхпиттэн кытта саха таҥаһын көрдөрөөрү Гиннес тугар рекорда кыттаарыбыт эмиэ кэллибит. Уонна алгыс үҥкүүтүн үҥкүүлүүбүт. Уонна биһиги бу Туймаада Улуу Туймаада хочотугар Эллэй эһэбит ыспыт ыһыах ыспыт сиригэр наһаа долгуйан тураммыт үчүгэй баҕайы ыһыах буо диэн эрэнэбит уонна кэлбит дьоҥҥо барытыгар туох баар үчүгэйи үрдүктэн үрдүгү баҕарабыт. Олохторо олоҥхо курдук уһун буоллун уонна остуоруйа курдук баай буоллун диэн алгыыбыт.